Co znaczy watra? Słowo to przywędrowało do nas z wołoskimi pasterzami. Oznacza ognisko. Dziś tym mianem określamy największe łemkowskie festiwale. Ognisko jest nieodłącznym elementem wszystkich łemkowskich watr. To właśnie uroczyste rozpalenie ognia jest znakiem oficjalnego rozpoczęcia festiwali. Ma to silny symboliczny wymiar. Nasi przodkowie na Łemkowszczyźnie po długim dniu pracy rozpalali ogień, aby się ogrzać, podzielić chlebem i opowieściami, wspólnie zaśpiewać, a ich pieśni niosły się po ukochanych górach. Teraz na tych ziemiach, gdzie są największe skupiska społeczności łemkowskiej, każdego roku płoną watry, byśmy jak dawniej mogli być razem. Sprawdź opis i poznaj terminy tegorocznych łemkowskich watr.